Dh'Eubhile. Agus fàilte dhan a' chiad fhead den t-sreath ùr de sheiminearan a th' againn an t-seimeastar seo, agus 's e tlachd a th' ann, mar as àbhaist. Fàilte a chur air ar co-obraiche, Dòmhnall Uilleam Stiùbhart, agus air òraid a tha stèidhichte air artaigil a sgrìobh e o chionn ghoirid, coimhead air leabhar Achair nan Ceist ann an co-theacs caran farsaing a thòisich mar phàirt de cho-labhairt coimhead air leabhar nan ceist ann an co-theacs eadar-nàiseanta. So chaidh an article sin, oh. Oh, glè mhath. Glè mhath. Sin uile dol gu. Yeah, bidh deuchainn ann. Seo Murchadh air a thighinn a-steach le leabhar nan ceist. Drògan a' cheist. Ach, so 's e deagh chothrom a th' ann dhuinne a bhith ag èisteachd ri article a chaidh dìreach a chur dhan an luchd-deasachaidh, agus beagan a bharrachd ionnsachadh mun obair a tha Dòmhnall Uilleam air a bhith ris thairis air na mìosan. No, 's e obair a bh' ann, aye. Well, taing air a h-uile duine. 'S ann gun tàinig sibh air loidhne air neo ann dha-rìribh, timcheall a' bhùird, mòran, mòran taing dhuibh. Agus taing dha Dagmar agus Elena a' gabhail bonn, is bha iad gam phiobrachadh an toiseach gus an obair rannsachaidh seo a ghabhail os làimh, agus a thoirt gu crìch cuideachd. Tha, dìreach, is e, bha mi a' sgrìobhadh seo, tha rud beag, tha smuain no dhà a bharrachd a thàinig a-steach orm bho sgrìobh mi an article, so tha mi an dòchas gum bi tìde agam a h-uile càil a chur a-steach dhan a', is e, mas tìde dhan a' chlò. So bidh an article a tha seo, bidh e a' nochdadh a dh'aithghearr ann an cruinneachadh mu, is e, eachdraidh leabhraichean nan ceist ann an iomadach cànan air feadh an t-saoghail, eadar Japan agus Mexico agus Graonlainn fiù 's. Aon cheist a dh'fhaodadh a bhith aig cuid agaibh, 's e sin, dè th' ann an leabhar-cheist. 'S dòcha gu bheil feadhainn às an èisteachd a tha rud beag nas sine, tha iad gu math eòlach orra, feadhainn, 's dòcha nas òige, chan eil iad buileach eòlach, chan eil iad 's dòcha gan aithneachadh idir. Ach 's e th' ann an leabhar-cheist, 's e text far am faighear sreath de cheistean agus de fhreagairtean mu bhun-phrionnsablan creideimh, an creideamh Crìosdaidh mar as trice. Agus bidh sibh ag ionnsachadh, is e, bidh sibh gan ionnsachadh, ag ionnsachadh na freagairtean, gus am bi iad deiseil air ur teanga. Agus 's ann do dhaoine a tha ag ionnsachadh mun a' chreideamh, gu h-àraidh clann, a tha leabhraichean ceist, agus cumaidh sibh cuimhne air na freagairtean, facal air an fhacal, ach an urrainn dhuibh an aithris nuair a chluinneas sibh a' cheist bhon tidsear no an ceistear. Bidh diofar leabhraichean ceist gan cleachdadh ann an diofar traidiseanan an Eaglais Chrìosdaidh. No, eil e. Sin e, math dha-rìribh. Ach tha dùil agam amas gum bi prionnsablan bunaiteach, 's e bun-tomhaisean a' chreidimh, mar gum biodh, soilleir, sgaipte agus air cuimhne an luchd-leughaidh no an luchd-èisteachd. Nise, an-diugh tha tòrr sgoilearan, tha ùidh mhòr aca ann an obair agus ealain eadar-theangachaidh, agus bidh iad a' sgrùdadh nan leabhraichean ceist. Chionn tha leabhraichean teagaisg, tha iad a' toirt dùbhlan dha na h-eadar-theangadairean. They challenge the translator. Air an aon làimh, feumaidh iad uile an aon phàtran a leantainn, 's e pàtran de cheist agus freagairt. Feumaidh iad cuideachd cumail gu teann agus gu faiceallach agus gu pongail ri brìgh an teagaisg, ri susbaint nan ceistean. Ach aig an aon àm, feumaidh iad tomhais de shaorsa a bhith aca anns an eadar-theangachadh, ach an gabh an teachdaireachd a thuigsinn ri luchd-èisteachd ann an cultaran eile aig a bheil, dh'fhaodadh e bhith, seallaidhean agus feallsanachdan gu math eadar-dhealaichte mu ghnothaichean creidimh. Is e, ciamar a sgrìobhas sibh, ciamar a mhìnicheas sibh coincheapan leithid baisteadh dha cuideigin a bhuineas ri cultar gu tur eadar-dhealaichte? Ciamar a mhìnicheas tu comanachadh, sàcramaid, peacadh, no eadhon an Cruthaighear uile-chumhachdach? No gu dearbh coincheap creideimh fhèin, the idea of a religion. An dèanadh sibh an-àirde facail ùra, no an dealbh facail a tha sa chultar aca mar-thà a chleachdadh ach dìreach cur car beag no tuinneamh nan ciall. Sin an dùbhlan a bha ro na teachdairean, na missionaries, a dh'eadar-theangaich leabhraichean-cheist gu diofar chànanan. 'S bha àite air leth aig leabhraichean-cheist ann an sgaoileadh a' chreideimh Chrìosdaidh air feadh an t-saoghail. So, seo iad an seo, seo definition dhaibh an seo, the catechisms. Nise, faodaidh sinn a-nis sùil a thoirt air Leabhar Aithghearr nan Ceist, no the Shorter Catechism. Am prìomh leabhar-ceist aig na h-eaglaisean clèireach, that is the Presbyterian churches, ann an Albainn. Agus bheir sibh an aire gur e, dìreach gur e foirceadal, faodaidh sinn seo a ghluasad air adhart, yep, math dha-rìribh. Agus seo eisimpleir de leabhraichean-ceist. Tha feadhainn aca fiù 's ann am Mexico, tha feadhainn le dealbh aca. So, iad sgapte air feadh an t-saoghail. 'S e gnè litreachais a tha seo a gheibh sinn ann an iomadach cànan às an Roinn Eòrpa agus nas fhaide air falbh. Ach seo Shorter Catechism a thàinig a-mach an toiseach. Agus seo Leabhar Aithghearr nan Ceist. Thoir an aire gur e foirceadal aithghearr cheasnaiche a bh' aca air an leabhar an toiseach. 'S e a bh' ann am foirceadal, 's e facal a tha a' ciallachadh teagasg, ach thàinig a chiall gu bhith a' ciallachadh a doctrinal treatise, mar gum biodh. 'S e geàrr-chunntas air doctrine, teagasg na h-eaglaise. Nise, 's e a th' ann an Leabhar Aithghearr nan Ceist ach eadar-theangachadh, 's e, tha Ola ag iarraidh a-steach, yeah. 'S e a th' ann an Leabhar nan Ceist, tha còir agam a ràdh, ach 's e eadar-theangachadh de dh'ainm cumanta a bhiodh air an leabhar sa Bheurla Ghallda. 'S e, chanadh iad the question book ris, agus 's e sin an t-ainm bho faigh sinn Leabhar nan Ceist. Son co-dhiù 150 bliadhna às dèidh dhaibh a bhith air am foillseachadh an toiseach, bho mheadhan an 17mh linn air adhart, chluinneadh tu air a' Ghalltachd agus air a' Ghàidhealtachd ceistean gan gabhail ann an sgoiltean Shàbaid, ann an sgoiltean nan sgìrean, agus gu dearbh ann an dachaighean leis an teaghlach. Agus chuir làn ghinealaichean de chloinn eòlas air teagamh creideimh Eaglais na h-Alba, na h-Eaglaise Saoire agus na h-eaglaisean clèireach eile tro cheistean agus freagairtean an leabhrain bhig a tha sin, Leabhar Aithghearr nan Ceist. So, aig toiseach gnothaich, co-dhiù, nan robh airson gun deigheadh do leanabh a bhaisteadh le ministear, no an robh airson pàirt a ghabhail ann an comanachadh, ann an Lord's Supper, dh'fheumadh tu tomhas de dh'eòlas a bhith agad an toiseach air Leabhar Aithghearr nan Ceist. So, tha Tòmas MacCalmain, ministear, ann am meadhan an 20mh linn, seo boireannach a dh'fheumas, feumaidh, caileag seo, feumaidh bhith eòlach air Leabhar nan Ceist, tha mi a' smaoineachadh, airson a bhith, airson pòsadh. So, feumaidh, tha deuchainn aice an seo air beulaibh a' mhinisteir agus air beulaibh an teaghlaich. Seo, well, tha Tòmas MacCalmain an toiseach, tha e a' cantail, seo leabhran aig an robh barrachd buaidh na leabhar sam bith eile a-mach air a' Bhìoball fhèin, air beachdan is beusas an t-sluaigh, suas gun linn seo fhèin. Ach aon rud a dh'fheumas sinn a ràdh mu Leabhar Aithghearr nan Ceist, 's e sin, dha tòrr, tòrr chloinne, cha robh e furasta na freagairtean ionnsachadh agus an cumail air chuimhne. So seo beachd an t-Urramaich Dòmhnall Lamont, Donald Lamont, a-mach à trioblaidean a chunnaic agus a chuala e fhèin leis an leabhar. So tha thu a' faicinn a' cheist a bha air cur sìos an seo, 's e, ciod e fìrinneachadh? Cuid de na cloinne aig an robh cuimhne mhath, dh'aithris iad an fhreagairt cho luath 's cho iolagach 's a bhiodh iad a' gabhail òrain. Ach cha robh barrachd suim aca ann am briathran, no tuigse ciod a bha iad a' ciallachadh, seach na bhiodh aca nan robh iad ann an Eabhra. Cuid aig nach robh cuimhne mhath, thuislich is thuislich iad a-rithist a-rithist, 's chuireadh na truaghain gu nàire fhollaiseach i làthair chàich. 'S e gnothach nàire a bh' ann. Thachair dhaibh mar a thachair dhan t-salmadair. Thuit iad ann an clàbar crèadha tiugh. So, seo thugaibh a' cheist air an robh am ministear a-mach an sin, ceist 33, 33. 'S e fìrinneachadh gnìomh saor-ghràsa Dè, leis a bheil sibh a' maitheadh dhuinn ar n-uile pheacaidh, 's gu bheil roinn mar fhìrinne na fhianais fhèin, is mar sin a-mhàin airson fìreantachd Chrìosd air na measg dhuinn, is air a ghabhail thugainn le creideamh a-mhàin. Nise, tha sin duilich. Is chì sinn dìreach cho duilich 's a tha e dha ceistearan, coincheap teibí, mar, you know, an abstract concept bhon dhiadhachd a theagasg dha pàiste òg. 'S bha a' chùis na bu dhuilghe buileach, chionn 's gun robh nàdar de gheata sgrùdaidh a bh' ann an Leabhar nan Ceist, it was a gateway, eadhon nàdar de dh'eaglais phoblaich air beulaibh an t-sluaigh, is beag an iongnadh ged a thàinig aithris agus iomagain às. Feadhainn de na cloinn, cha chumadh iad cuimhne air na faclan. Is feadhainn eile, chumadh iad cuimhne air choreigin orra, ach an uair a thuig iad lide, one syllable, dhen a bha iad ag aithris. 'S e cnag na cùise nach ionann Leabhar Aithghearr nan Ceist agus a' mhòr-chuid de leabhraichean cheist aig eaglaisean eile, chionn 's gu bheil an teacs cho toinnte is cho dùbhlanach. Ann am facail an sgoilear Iain Green, faodaidh sinn Leabhar Aithghearr nan Ceist na h-Eaglaise Clèirich a mheasadh mar shàr-eisimpleir of the Puritan optimistic estimate of what a typical householder was capable of teaching and an average child could learn. So, tha Leabhar Aithghearr nan Ceist, tha e deiseil, tha e eadar-dhealaichte bhon a' mhòr-chuid de catechisms air feadh an t-saoghail. Nise, carson a tha e cho eadar-dhealaichte? Uill, gus a' cheist seo fhuasgladh, feumaidh sinn a dhol air ais ann an eachdraidh gu 1643, 1643, sin a' bhliadhna nuair a chaidh Coitheanal nan Diadhairean a stèidheachadh ann an Iar-Mhainistir ann an Lunnainn, that is the Westminster Assembly of Divines. Nise, aig an àm ud, bha cogadh fuilteach ann an Sasainn eadar a' chiad Rìgh Teàrlach agus feachdan na Pàrlamaid. Bha a' Phàrlamaid a' sireadh taic bho dh'fheachdan Albannach, bho arm na h-Alba, arm nan Cùmhnantairean, the Covenanting Army in Scotland. Agus an iomlaid airson sin, chuir iad air chois, chuir a' Phàrlamaid air chois cruinneachadh de mhinistearan agus de sgoilearan diadhachd, you know, ministers, theological scholars, airson aon bhonn-stèidh creideimh a chur ri chèile airson eaglais chlèireach nàiseanta ann an Sasainn. The idea that there'd be a national Presbyterian church in England, am biodh iad air an aon ràmh ri eaglais chlèireach ann an Alba, Eaglais na h-Alba. Nise, tha fhios againn nach tàinig seo gu bith, ach às an deasbadan a bh' eadar na ministearan 's na sgoilearan, thàinig teacsaichean ris an do ghabh Eaglais na h-Alba mar shlat-tomhais a' chreidimh. Agus an toiseach bha Aidmheil a' Chreidimh, the Confession of Faith, sin bonn-stèidh teagasg agus creideas, creideasan na h-eaglaise ath-leasaichte, an teacs ris am feumadh gach uile ministear às an eaglais an aonta a chur. An uair sin, às an leabhar ud, thàinig Leabhar Mòr nan Ceist, the Larger Catechism, sin leabhar cheist dha oileanaich diadhachd. Agus mu dheireadh, ann an 1747, thàinig leabhar beag a-mach, Leabhar Aithghearr nan Ceist, the Shorter Catechism. So, tha sibh a' faicinn às a seo, bha na leabhraichean cheist a' tarraing air structar, air coincheapan, agus air briathrachas diadhaidh Aidmheil a' Chreidimh. Cha robh an Shorter Catechism na leabhar iùil sìmplidh sho-thuigseach, dealbhaichte a dh'aona ghnothach airson comas an chloinn òg idir idir. 'S e a bh' ann ach tuairisgeul no geàrr-chunntas air na bun-phrionnsabailean uile ann an diadhachd na h-eaglaise a gheibh sinn an toiseach anns a' Confession of Faith. Thuirt mi anns an article agam, the double distilled Presbyterian spirit it offered turned out to be more than most young children were able to swallow. So, sin mar a tha, cleachd meafair, tha meafaran gu math, metaphors uabhasach cudromach airson gum bi daoine ag èisteachd riut. So, dè thuirt Àrd-Sheanadh Eaglais na h-Alba, the General Assembly of the Church of Scotland, nuair a chunnaic iad an Shorter Catechism an toiseach? Mas fhìor gun robh a Shorter Catechism ag amas air the capacity of the common and unlearned. Uill, thuirt na ministearan ann an Dùn Èideann gun robh an leabhar-cheist too long and too high for our common people and children. So, chuir iad rompa teacs nas giorra, nas soilleire a chur ri chèile. Cha deach an t-amas sin a choileanadh idir, idir, idir. Ach thairis air na bliadhnaichean, thairis air na deicheadan às dèidh sin, chaidh leabhraichean eile fhoillseachadh. Leabhraichean beaga agus leabhraichean mòra, agus taic agus stiùireadh a thoirt dhan a' chloinn bhochd agus dha na pàrantan bochda cuideachd a bha an cleachdadh ri ceistean dùbhlanach Leabhar Aithghearr nan Ceist. Mar a thachras ann an cultaran eile, bha gu leòr de dhealbh-dhà cuideachd a' tighinn a-mach às a' mhì-thuigse, às misunderstandings a thigeadh à briathrachas toinnte agus sàr-bheachdan àrda, these high ideals air aon làimh, agus beatha àbhaisteach làitheil nan daoine a dh'fheumadh na ceistean ionnsachadh air an làimh eile. 'S air cùl a h-uile càil, tha mi a' smaoineachadh, tha mi a' meal air Leabhar nan Ceist a thèid an cur an cèill, 's chan fhaic sinn sin a bhith idir, idir, anns an dealbh-chluich èibhinn a bha uaireigin gu math ainmeil, Bunty Pulls the Strings aig Graham Moffat. Rab, I don't understand what it means, tha an gille a' feuchainn ri Leabhar nan Ceist a thuigsinn. Thomas, who's expecting you to understand it? Learn it. So sin ceann-teagaisg Leabhar Aithghearr nan Ceist. So, tha e duilich dhuinne cuideachd Leabhar Aithghearr nan Ceist, is thuig sinn dìreach, is cò ris a bha e coltach dhan luchd-leughaidh is dhan èisteachd nuair a thàinig e a-mach an toiseach. Cha thuig sinn cho coimheach 's a bha an text. Chionn, is gu ruige bho chionn ghoirid, bha an leabhar, the Shorter Catechism, bha e bunaiteach, bha e àbhaisteach, bha e nàdarra ann an cultar muinntir na h-Alba, muinntir Pròstanach na h-Alba co-dhiù. Cha thuig sinn cho teis-meadhanach agus cho uile gu lèir gnàthaichte a bha Leabhar Aithghearr nan Ceist anns a' chultar. Chionn, mar a thuirt mi, thairis air dà ghinealach a chaidh seachad, dh'fhalbh an leabhran beag leis a' ghaoith. Leabhar, bha uaireigin air sgeilp a h-uile dachaigh Phròstanach ann an Alba, agus a-nis 's gann gu bheil daoine eòlach air idir, idir. Sheall mi sin dha na gillean agam is cha do thuig iad dè bh' ann idir, dè th' ann san leabhar seo. So dh'fhalbh an Shorter Catechism leis a' ghaoith. Agus dh'fhalbh na coincheapan, dh'fhalbh an ìre àrd de chainnt, agus gu dearbh dh'fhalbh am beachd mu luach teacsaichean ionnsachadh eadar-theanga. Chan eil sin ann am foghlam an latha an-diugh idir, idir, you know, the idea of the ideal of memorising texts. Chan eil sin ann am foghlam an-diugh idir, idir. Agus bha an aon trioblaid bhunaiteach, dh'fhaodadh sinn a ràdh, thèid mi gun sin a dh'aithghearr, aig na ciad eadar-theangairean de Leabhar Aithghearr nan Ceist, sin ministear Cheannaigh Earra-Ghàidheal, Synod of Argyll. Dè seòrsa cainnt a dh'ùisnicheadh iad airson eadar-theangachadh? So, dh'fheumadh a' chainnt a bhith gu math àrd agus ùghdarrasach airson a bhith freagarrach airson creideasan buan na h-Eaglaise Crìosdaidh a chur an cèill. Ach aig an aon àm, dh'fheumadh a' chainnt a bhith freagarrach dha comas an tuigse a' mhòr-shluaigh, comas an tuigse cloinne, comas an tuigse na h-èisteachd, agus comas an tuigse cuideachd na gillean-sgoile a bhiodh a' dol timcheall nan taighean agus ag obrachadh mar cheistearan, falbh leis an leabhran. Bha na ministearan ann an staing, agus bha cùisean na bu mhiosa buileach, chionn, is tha seo uabhasach cudromach, cha robh leithid de chànan foirmeil ann aig an àm mar chànan Gàidhlig na h-Alba. Nan robh sibh a' sgrìobhadh anns a' Ghàidhlig, b' ann anns a' chànan chlasaigeach a sgrìobhadh sibh. Cànan sgrìobhte nan daoine proifeiseanta, na bàird, luchd-eachdraidh, luchd-lagha, dotairean. Cha robh slat-tomhais sgrìobhte ann a bha aithnichte airson an iomadach diofar dhual-chainnt de Ghàidhlig a bhiodh Gàidheil a' bruidhinn ann an Alba. Is mar sin bha eadar-theangachadh an Leabhair Cheist air Gàidhealtachd na h-Alba. Tha sin air leigeil fhaicinn dhuinn mar a bha ceistean cànain ag èirigh, cha b' ann a-mhàin eadar cultaran eadar-dhealaichte, ach cuideachd am broinn aon chultair a-mhàin. So it's not just intercultural problems, but intracultural problems, am broinn aon chultair, bidh na trioblaidean ag èirigh. Nise, tha còir agam a ràdh, seo clàr uabhasach cudromach a tha seo aig Raghnall MacIlleDhuibh, agus tha mi fada, fada na chomain. Sgrìobh e an clàr a tha seo gu math luachmhor, a h-uile leabhar Gàidhlig a nochd ann an clò ro 1800. Agus mar a chì sibh, tha iomadach deasachadh ann de Leabhar Aithghearr nan Ceist. Chaidh na mìltean de chòpaidhean, thousands, tens of thousands of copies, fhoillseachadh thar nam bliadhnaichean. Barrachd tuilleadh na gach uile leabhar Gàidhlig eile air an cur còmhla. Ach mar a tha sinn a' faicinn bhon eisimpleir aig Murchadh an seo, tha iad bog, tha iad brisg, tha iad saor, tha iad ag amas air clann-sgoile, is bidh clann-sgoile gan sracadh às a chèile. Tha iad dealbhaichte airson leughadh agus ath-leughadh, mar a chì sinn bhon an leabhar a tha seo. Chan ann airson a stobadh air an sgeilp agus dìochuimhneachadh mu dheidhinn. Tha mi uabhasach toilichte gun tug sibh sin a-steach. Chionn chaill mise còpaidh agam fhìn, bha mi a' coimhead air ann. Agus an aon sgeul a-nochd airson dìreach a' sracadh is Gàidhlig a' dol air falbh. Chan eil aon lethbhreac air fhàgail againn dhen a' chiad deasachadh de Leabhar Aithghearr nan Ceist, am fear a thàinig a-mach an toiseach ann an 1653. Nise, nuair a thug mi seachad òraid anns a' Ghearmailt, ann am Bonn, mu Leabhar Aithghearr nan Ceist as t-samhradh, rinn mi aon mhearachd mhòr, dh'fheuch mi ri bruidhinn mun a h-uile deasachadh a chaidh a-mach a-riamh mu Leabhar Aithghearr nan Ceist. Agus bha sin fada, fada cus. B' urrainn dhut làn article a sgrìobhadh mun a h-uile deasachadh dhen a sin. So, mu dheireadh, cha do rinn mi ach a' chiad dà dheasachadh airson an article. Sin an dà leabhar air am bi mi a-mach an-dràsta. Chaidh clò-bhualadh, ach aon rud a tha còir agam a ràdh, dìreach gu math luath, cha bhi mi a' toirt seachad air a' chiad dà leabhar-cheist a chaidh a chlò-bhualadh anns a' Ghàidhlig, anns a' Ghàidhlig chlasaigeach ann an Alba. So, an toiseach, gheibh sinn Catechism ann an leabhar aig Carsalach, John Carswells, Foirm nan Rùnaidheach, agus 's e leabhar a' cheist a th' ann, agus bha e ga chur ri chèile, agus chuir e tòrr ris, chuir e tòrr cheistean ris, cha robh ann ach 16 ceistean anns an leabhar aig John Calvin an toiseach, ach chuir e faisg air 40 ceist ris, a' mhòr-chuid aca a' cur sìos air an Eaglais Chaitligeach agus air creideamh an t-sluaigh anns na h-eileanan agus gu dearbh ann an Èirinn aig an àm. So sin Foirm nan Rùnaidheach, tha dìreach leabhar-cheist bheag ghoirid ann a shin. Ann an cànan a tha gu math sìmplidh agus lom an taca ris a' chòrr dhen an leabhar, bha fios aig John Carswell cò air a robh e ag amas. Thàinig an leabhar seo a-mach ann an 1567, 1567. Agus an uair sin tha leabhar a tha seo air a bheil, well, tha sinn a' cur Ad Timcheall a' Chreideimh air, 's e leabhar mòr-cheist, the Larger Catechism aig John Calvin, is thàinig sin a-mach timcheall air 1631, 1631. Chaidh e eadar-theangachadh bhon an Laideann, a rèir coltais, leis a' bhàrd chlasaigeach à Earra-Ghàidheal, Niall MacEòghainn, is bidh sinn a' coinneachadh ri Niall fhathast. Nise, chaidh na leabhraichean seo, leabhraichean tràtha sin a chur an clò le maoineachadh, that is funding, bho Chaimbeulaich Earra-Ghàidheal, the Earls and later the Marquess of Argyll. Uaislean air leth cumhachdach, a' mhòr-chuid aca uabhasach dealasach airson na h-eaglaise ath-leasaichte clèirich. They were very strong Presbyterians. Tha an aon rud fìor mu Leabhar Aithghearr nan Ceist. Chaidh a mhaoineachadh agus eadar-theangachadh bho Sgèith Cheannaich Earra-Ghàidheal. Agus seo the Synod of Argyll, 's e buidheann de mhinistearan a tha sin a bha ag obair ann an Earra-Ghàidheal, Loch Abar, na Garbh Chrìochan agus anns na h-eileanan cuideachd. Sin Seanadh Earra-Ghàidheal aig an àm. Bha Clèir Eilean Ì againn cuideachd, tha fios agam cò tha ann an Clèir Eilean Ì. So sin an sinnsearachd Clèir Eilean Ì a tha sinn a' faicinn an sin, Seanadh Earra-Ghàidheal, the Synod of Argyll. Sin, bha e coltach ri eaglais am broinn Eaglais Mhòr na h-Alba. Agus fhuair e taic agus stiùireadh bho Ghilleasbaig Caimbeul, Marcas Earra-Ghàidheal. Buidheann eaglaise aig an robh cumhachd mar a chì sibh thairis air Earra-Ghàidheal, taobh siar na Gàidhealtachd agus na h-eileanan cuideachd. Nise, mar a chunnaic sinn, Cha robh àrd-sheanadh Eaglais na h-Alba uabhasach riaraichte leis an Shorter Catechism nuair a thàinig an teacs thugainn a Westminster an toiseach, ach ghabh e treis, agus dh'òrdaich iad gum bu chòir dha copaidh dhen seo a bhith ann an gach uile taigh far an robh cuideigin a' fuireach aig an robh comas leughaidh. Agus gach uile seachdain, dh'fheumadh na ministearan air feadh na h-Alba obair cheistearachd a dhèanamh anns na coitheanalan aca. Cho luath 's gum biodh pàistean comasach air ionnsachadh, uill, b' fheudar dhaibh tòiseachadh air leughadh leis an Shorter Catechism. Ach tha a' cheist a' togail ceann, breacadh Gàidhlig dhen leabhar-cheist, ciamar a nì sinn eadar-theangachadh dhen sin, ciamar a chuireas sinn an clò e. Is bha trioblaid mhòr ann aig an àm, chionn bha cogadh sìobhalta air a' Ghàidhealtachd, bha dìreach air tighinn gu crìch aig an àm ud. Air aon làimh bha na feachdan rìoghalach fo Mhontròis agus fo Alasdair MacColla, is bha iad a' cur taic ri Rìgh Teàrlach, agus air an làimh eile bha feachdan nan Cùmhnantaran, the Covenanting Armies, fo Mharcas Earra-Ghàidheal, under the Marquess of Argyll. So, bha taobh ideòlach ann dhen a' chogadh, an ideological side of this war. Chionn bha gach taobh a' feuchainn ris am mòr-shluagh, mòr-shluagh na Gàidhealtachd a tharraing thuca fhèin. So, an lùib a' chogaidh, bha fàs gu math mòr ann, cho fad 's a chì sinn, ann an òrain, ann an cainnt an t-sluaigh. So, is Iain Lom, Eachann Bacach 's na daoine ud, tha iad a' dèanamh òrain is iad a' feuchainn ri bruidhinn ri muinntir na Gàidhealtachd anns an fharsaingeachd. Chan ann dìreach le cinneadh air leth, agus Allan I. MacInnes, am fear-eachdraidh, tha esan a-mach air seo mar a vernacular impulse in Scottish Gaelic. Agus 's e seo mar gum biodh mac-tàlaidh, it's an echo dhen a bha a' tachairt ann an Sasainn, ann an Lunnainn aig an àm ud, far an robh fàs mòr ann am pàipearan-naidheachd agus balladan sràide, that is street ballads, anns a' Bheurla aig an àm ud. Bha a h-uile duine a' bruidhinn mu dheidhinn politics. Bha ùidh mhòr, bha cogadh sìobhalta a' dol air adhart, bha ùidh mhòr aig daoine anns na cogaidhean anns na bha a' tachairt, agus bha propaganda gu math mòr air gach taobh aig an àm seo cuideachd. Is chì sinn an aon rud a' tachairt ann an litreachas Gàidhlig na h-Alba. Agus faodaidh sinn coimhead air na bha a' tachairt le Seanadh Earra-Ghàidheal anns an ath dheichead, in the next decade, gur e vernacular impulse a tha sin cuideachd, far am faic sinn sreath de dh'fhoillseachaidhean, de leabhraichean a' tighinn a-mach, no tha plans aca co-dhiù airson am foillseachadh. Leabhar-cheist, the Leabhar Aithghearr nan Ceist, a chì sibh an sin, na Sailm, no co-dhiù a' chiad leth-cheud dhe na Sailm, agus gu dearbh planaichean mòra aca airson am Bìoball, no an Seann Tiomnadh co-dhiù, a chur ann an Gàidhlig. So bha iomairt mhòr air chois aig an àm ud, agus bha iad airson ùghdarasachd, the authority an dà chuid ann an creideamh agus ann am politics a sgaoileadh air feadh taobh siar na Gàidhealtachd, well, air feadh na Gàidhealtachd anns an fharsaingeachd. So, bha Seanadh Earra-Ghàidheal, an do chuir mi text an sin cuideachd, cha do chuir, no, co-dhiù, bha dìreach, anns an iomairt a bha air chois aig an t-Seanadh, bha cuideachd, bha iad airson lìonra de sgoiltean, schools network a stèidheachadh air feadh taobh siar na Gàidhealtachd, agus maoineachadh fhaighinn cuideachd a bheireadh seachad foghlam oilthigh dha ginealach òg de ghillean a bhiodh nan èildearan agus nan ministearan clèireach anns an àm ri teachd. So, tha dà rud a' dol còmhla, tha foghlam agus clò-bhualadh anns a' Ghàidhlig. Ach foghlam, dh'fhaodadh gu bheil e anns a' Ghàidhlig, ach 's e bha iad airson an dà-rìribh a theagasg, 's e Beurla a bha iad airson a theagasg, mar a chì sinn. Co-dhiù, Seanadh Earra-Ghàidheal, the Synod of Argyll, buidheann de mhinistearan. Thòisich iad air an t-saothair eadar-theangachadh Leabhar Aithghearr nan Ceist dìreach goirid às dèidh an Shorter Catechism a nochdadh. Is chaidh an obair a thoirt gu seachd ministearan, is gum biodh iad ag obair air an ceann fhèin, bhiodh gach uile duine a' dèanamh eadar-theangachadh. Is an uair sin aig deireadh gnothaich, bhiodh iad a' tighinn còmhla, bhiodh iad a' dèanamh coimeas eadar na diofar bhreacaidhean agus bhiodh aon text deiseil aig an deireadh. Ach chaidh bliadhna seachad is cha tàinig càil às, còrr is bliadhna. So, dh'fheuch iad a-rithist, Agus mar a chì sibh, bha iad ag obair rud beag na bu rianail, a bit more methodically an turas seo, dà às gach clèir, ach thoir an aire, cha robh clèir an Eilein Sgitheanaich an sàs idir. Cha robh na Sgitheanaich a' gabhail cruinneachadh ri seo idir, idir. Cha deach cuireadh a thoirt dhaibh, agus chì sinn, cha robh iad idir air an dòigh mu dheidhinn sin, ach ochdnar ministearan gu bhith an sàs san obair. Nise, cha do dh'obraich seo a bharrachd. Agus mu dheireadh thall, ann an Diblean, 41, chaidh triùir mhinistearan a thaghadh, agus dh'fheumadh iad fuireach ann an Inbhir Aora far an robh Seanadh, gus an robh an eadar-theangachadh deiseil, cha robh dol às ach dh'fheumadh iad fuireach. So, agus cha b' e ministearan òga no ministearan gun fheum a bh' annta cuideachd, 's e na ministearan, mar a chì sinn, cho fad 's a chì sinn, 's e na ministearan, is iad a bu shaoraile, a bu chomasaiche às an t-Seanadh a chaidh a thaghadh, no 's dòcha gun do thagh iad iad fhèin airson an obair a tha seo. Chaidh còig mìosan eile seachad agus mu dheireadh thàinig iad a-mach le eadar-theangachadh deiseil. Ach cha robh ann ach dà mhinistear a rinn an eadar-theangachadh, dìreach aonan bho mheasg an triùir a chaidh fhastadh airson an obair. Agus sin Eòghann Cameron, ministear Dhùn Omhain, fear de dynasty de Chamshronaich, ministearan aig an robh ceangal ri Loch Abar ach a bha ag obair ann an Còmhghall aig an àm, an Cowal aig an àm. Agus fhuair esan cuideachadh bhon Urramach Dùghall Caimbeul, duine gu math inntinneach, ministear Chnapadail. Agus thàinig iad a-mach leis a' version breacach aca. It was approved nemine contradicente and appointed that thereafter the ministers within this province shall make it the rule in examining their flocks. So, yeah, thàinig e a-mach. A h-uile càil a' coimhead gu math dòchasach, ach bha trioblaid ann. Trioblaid ann. Aig an àm ud bha a' Ghalltachd fo smachd shaighdearan Shasainn, fo Oliver Cromwell. So, cha robh cothrom aca an text a chlò-bhualadh. Chionn bha Dùn Èideann fo smachd na Sasannaich. Sin far an robh an clò, the printing press. So, chleachd iad leth-bhreacadair, they used a photocopier. Sin am bàrd clasaigeach, Niall MacEòghainn. Agus 's e bodach a bh' ann aig an àm, sin an duine a rinn an eadar-theangachadh a chunnaic sinn na bu tràithe, de Leabhar Cheist Mòr aig John Calvin. Agus faigheadh iad, is iad gu leòr de dh'airgead dha airson 17 leabhraichean a dhèanamh, 17 copies dhen an leabhran, in the Irish character. Aonan airson gach ministear san t-Seanadh. Nise, dè tha in the Irish character a' ciallachadh? A bheil e a' ciallachadh gun robh e a' ciallachadh gun robh e a' dèanamh litreachadh, gun robh e a' leantainn an litreachadh clasaigeach? Dh'fhaodadh gun robh, ach tha mi a' smaoineachadh, ma bheir thu sùil air dè tha character a' ciallachadh anns a' Bheurla aig an àm ud, 's e a th' ann ach an script. So bha e a' sgrìobhadh in the Gaelic, in the Irish script. So, tha sin a' sealltainn dè bha na ministearan a' smaoineachadh gun robh e iomchaidh gum biodh, nuair a bha thu a' sgrìobhadh anns a' Ghàidhlig, gum biodh sibh a' sgrìobhadh le script Èireannach, le corra litir. Dh'fhaodadh gun deach a chlò-bhualadh ann an clò Ròmanach, ach sgrìobhadh a-mach in the Irish character. Sin a tha mi a' smaoineachadh co-dhiù. So, sin Niall, bha e ag obair gu math cruaidh tron a' gheamhradh, agus mu dheireadh thall Cèitean thàinig e is bha e deiseil. Is bha 17 leabhraichean. Ach cò thàinig a-steach an uair sin ach clèir an Eilein Sgitheanaich, agus bha version aca fhèin dhen an text. Bha iad an dèidh a bhith ag obair fad a' gheamhraidh air text. Tha amharas agam text far an robh 's dòcha dualchainnt nan eilean mu thuath aca. Dh'fhaodadh gun robh iad a' smaoineachadh chan eil an text, is iad a rinn Niall na leabhraichean, nach robh iad math gu leòr. Ach tha amharas agam gur e sin a th' ann, gum biodh the traits of Northern Hebridean Gaelic dialect ann. Agus bha Niall MacEòghainn a' bhàrd, is dèidh dha 17 leabhraichean a dhèanamh air a cheann fhèin, is iad, bhith na leth-bhreacadair, photocopier. Feumaidh gun robh e a' smaoineachadh, a Thighearna, tha seo làn mhearachdan, agus thàinig e a-mach le text ceartaichte aige fhèin. So, tha sibh a' faicinn, bha diofar dhaoine, bha diofar bheachdan aca air an text a thàinig a-mach. Airson diofar adhbharan. Tha e uabhasach inntinneach. So bha iad gu math, bha seann Earra-Ghàidheal, bha iad gu math cothromach. So, chùm iad còmhradh ri muinntir an Eilein Sgitheanaich mu na text acasan, ach an aontaicheadh iad air text còmhla, agus thuirt iad, which may be easily done, seeing it only consists in the alteration of a few words. Chan eil mi buileach cinnteach mun a sin, ach sin a thuirt iad co-dhiù. Air an làimh eile, chaidh moladh mòr a thoirt dha Niall MacEòghainn, am bodach, airson a chuid obrach. Is leis cho bochd 's a bha, chaidh dusan bogha-mhine, that is, bowls of meal, chaidh dusan, tòrr an sin a thoirt dha mar duais. Agus faodaidh amharas a bhith againn gun do ghabh iad ris na ceartachaidhean aige. Ach cha d' fhuair Niall bochd a-riamh am biadh a chaidh a ghealltainn dha. Is trì bliadhna an dèidh sin, bha a bhantrach fhathast a' feitheamh airson duais an duine aice. So, dè bha a' tachairt air a' Ghalltachd aig an àm ud? Uill, thàinig rèite eadar na Sasannaich agus Marcas Earra-Ghàidheal. So, bha cothrom aig an t-Seanadh a-nis an text fhoillseachadh agus chaidh Eòghann Cameron à Dùn Omhain, chaidh esan os cionn obair a' chlò-bhualaidh ann an Dùn Èideann, agus mar a chì sibh, bha muinntir Loch Abar a' pàigheadh airson a' chlò-bhualaidh. Agus ann an Cèitean 1653, thàinig Foirceadal Aithghearr Cheasnaighe, uill, ann an clò agus chaidh a roinn am measg ministearan an t-Seanaidh. So sin an leabhar deiseil, agus bha ro-innleachd aca cuideachd, sin an ro-innleachd a tha sibh a' faicinn an seo, they had a strategy. So bha ceistearachd, catechizing, dol air adhart le ministearan gach uile Sàbaid, an dèidh an t-searmoin, agus bha iad a' dol tro dà cheist gach seachdain, so bha sin a' ciallachadh gum biodh iad deiseil leis a' 107 ceistean aig deireadh na bliadhna an ìre mhath. Agus cuideachd bha gillean-sgoile, far an robh sgoiltean faisg air làimh, gum biodh na gillean-sgoile, gun ionnsaicheadh iad na ceistean, bhiodh iad fad na trèanadh anns an sgoil, agus bhiodh iad a' dol bho thaigh gu taigh, agus bhiodh iad a' cur ceistean air muinntir na coimhearsnachd nan dachaighean fhèin. So, tuigidh sibh gun robh na ministearan a tha seo, na gillean-sgoile a tha seo, bha ministearan an dùil gun ionnsaicheadh iad bun-phrionnsabailean a' chreidimh bhon adhbhar ris an robh iad. Agus gum faigheadh iad cleachdte ri bhith a' teagasg a' chreidimh ath-leasaichte dhan a' mhòr-shluagh, agus gun cuireadh iad romhpa gabhail dhan a' mhinistearalachd iad fhèin nuair a ràinig iad aois. Nise, trioblaidean. Cha robh fada gus an do thòisich na trioblaidean. Faodaidh sinn coimhead air seo, tha seo èibhinn. Uill, tha mise a' smaoineachadh gu bheil e èibhinn co-dhiù. Chì sinn mar eisimpleir. Seo an coitheanal luchd na Beurla, the English congregation, ann am baile beag Inbhir Aora. Is cha robh taobh blàth idir aig muinntir na Beurla ann an Inbhir Aora le the landward Highlanders, mar a chanadh iad riutha. Agus cha robh iad ro riaraichte leis a' bheachd gum biodh gillean òga Gàidhealach an urra ri obair cheistearachd, 's dòcha gum biodh na gillean òga Gàidhealach, gum biodh iad a' dol dha na taighean aca fhèin gus ceistean a chur air na searbhantan aca. So, tha leabhar nan ceistean, tha seo, tha e a-mach air the trial out of some poor Highland loons. Sin loons, you know, balaich ach cuideachd cur sìos, you know, scoundrels, rascals. Agus an uair sin, tha feadhainn ag ràdh, dh'fhuirich sinn sin a-mach, agus tha mi a' smaoineachadh gur e lads, an LA, is sin, dh'fhaodadh gur e, ach dh'fhuair iad sin cuideachd, 's mu dheireadh thall chuir iad boys ann, ach 's mi a' smaoineachadh boys neutral. So ghluais iad bho loons gu boys, to be sent up and down for reading the Irish Catechism. So sin am beachd a bh' aig muinntir na Beurla no na Beurla Ghallta ann an Inbhir Aora. Cha robh, duilich, cus text an sin. Tha e follaiseach nach robh gu leòr den a' mhòr-shluagh fhèin ro dhèidheil air an leasan as ùr a bha an Seanadh a' cur orra. Seo ministear gach uile Sàbaid, dhèanadh iad ceistean is freagairtean ionnsachadh agus an aithris air beul a' mhòr-shluaigh. Mus tàinig an leabhar-cheist ann an clò, text stèidhichte air an duilleag lom, tha e coltach gum biodh na ministearan dìreach a' ceasnachadh bhuill de na coitheanalan aca a rèir nan comasan aca fhèin. Bha sùbailteachd ann, bha fosgailteachd ann, they were supple, was open, ceistearachd. Cha bhiodh iad a' cleachdadh a rèir coltais leabhar Charsail no leabhar mòr nan ceistean Calvinich, bhiodh a h-uile càil, dìreach aithris bheòil a bhiodh ann. Ach aon uair 's gun tàinig an text, is e text clò-bhuailte mar sin. Uill, bha iad a-nis a' sùileachadh rugartan a rèir an leabhair. Bha iad a' sùileachadh rugartan a bhiodh pongail air accurate, detailed answers. Agus le briathrachas, agus ann an cainnt nach robh gnàthaichte aig an t-sluagh. Is cha robh an sluagh a' tuigsinn briathrachas diadhachd, cha robh iad a' tuigsinn a' mhòr-chuid aca co-dhiù Gàidhlig chlasaigeach idir. So chan eil rian ach bidh daoine a' fàs gu math mì-chomhartail agus eadhon iomagaineach leis an dleastanas ùr a tha seo a chaidh iarraidh orra seasamh air beulaibh an t-sluaigh gach uile Sàbaid airson cheasnachadh, no gu dearbh air beulaibh an teaghlaich cuideachd. So, ann an 1945, seall, seo a tha Seonag ag ràdh an seo, that such as wilfully slights the getting of the catechise, that's the catechism, per quare, 's e sin par cuir no air an t-seagh, at least that does not use diligence therein, shall be cited by the ministers before the presbytery. Seall, tha seo uabhasach. They whose children dies without baptism through the ignorance of their parents and want of the catechism be gu h-iomchaidh suitably censured. So, tha seo cho cruaidh 's a bha na daoine. So, tha sinn a' faicinn an sin, bha feadhainn, bha iad màirnealach. So, bha feadhainn eile, bha iad a' diùltadh a-muigh 's a-mach ionnsachadh. Ach seall, tha Seonag fhèin ag ràdh, 's iad na pàrantan as coireach, mas e 's gum bàsaich an cuid cloinne às aonais baisteadh, chionn 's cha robh freagairtean Leabhar Aithghearr nan Ceist aca. So sin peacadh moralta a bha san aineolas, you know, ignorance is a moral fault there. Agus cha follaiseach gun robh Seonag fhèin, bha e beagan an-fhoiseil leis an leabhran ùr. An ath-bhliadhna, chaidh iarraidh air dithis mhinistear Gallda às an t-Seanadh. They asked him to draw up and draft of 20 or 30 questions of the Short Catechism and compendize, in other words, summarize, the most considerable fundamentals that is most necessary to be learned and known in the said catechism, to the foresaid number, for the use of the common people and the old people who cannot get the questions by heart. So, an sin daoine, agus gu leòr às a' mhòr-shluagh, bha e follaiseach, cha b' urrainn dhaibh na ceistean, na freagairtean ionnsachadh. Bha fàileadh orra. Agus a-nis bha iad ag iarraidh air an dithis Ghall às an t-Seanadh, is e geàrr-chunntas a dhèanamh of the Shorter Catechism. Nise, carson a bha iad ag iarraidh air na Gàidheil sin a dhèanamh? 'S e a chionn 's gun robh na Gàidheil, na ministearan Gàidhlig uile an sàs gu domhainn ann a bhith ag eadar-theangachadh nan Salm agus an Tiomnadh aig an àm. So bha na Gàidheil, bha iad às aonais obair. So thug iad dhaibh an obair a tha seo. Nise, cha chualas an còrr mun a seo idir. Ach a-rithist tha gearan an seo, a-rithist seo, seisean eaglaise Beurla a dhèanamh air, tha uabhasach inntinneach a bhith a' coimhead air na coitheanalan Beurla, chionn chì sinn gun robh, chì sinn seo far a bheil an sgaradh a' nochdadh eadar cultar na Beurla agus cultar na Gàidhlig ann a shin. The great untowardness there is in taking pains to learn the fundamentals of godliness, holding forth in the catechism, and the hearing of some being more from the looking glass of shame and men pleasing than from the sense of ignorance and desire to know the ways of the Lord, as also that anything learned is not laboured to be understood by the judgment, comma, closed with by the heart and affections, comma, and reduced to practice in the life and conversation. So, bha iad amharasach, bha seisean a tha sin, bha na h-àiltearan, bha iad amharasach gun robh feadhainn aca anns a' choitheanal, bha iad mar gum biodh a' cumail cuimhne gun aithne, chan e aithne gun chuimhne, ach cuimhne gun aithne air na freagairtean. Bha iad gan ionnsachadh facal air an fhacal, 's gun tuigse sam bith aca air dè bha a' ciallachadh, ach nach deach an dearg-nàrachadh an làthair an caraidean agus an nàbaidhean, agus cuideachd ach am biodh iad a' coimhead math air beulaibh mhòr-shluaigh agus beulaibh a' mhinisteir. The looking glass of shame and men pleasing, sin a bh' aca. Nise, cha do ghabh ministearan Clèir an Eilein Sgitheanaich ris an leabhar a bharrachd. Tha e follaiseach gun do chùm iadsan ris an eadar-theangachadh aca fhèin, agus tha sin a' cur air shùilean dhuinn gum faodadh e bhith gun robh barrachd eadar-dhealachaidhean eadar an dà theacs na bha Seanadh Earra-Ghàidheal airson aideachadh air a' chiad dol a-mach. Ach Ged a bha trioblaidean ann an cois leabhar Aithghearr nan Ceist, bha daoine fhathast a' dèanamh feum dheth. Dìreach dà bhliadhna an dèidh dhan an leabhar a bhith foillsichte, bha seanadh a' cluinntinn ann an iomadach sgìre nach robh aon lethbhreac air fhàgail. Chaidh planaichean a chur air bhonn airson foillseachadh eile, 2000 copaidh uile gu lèir, fo stiùir an Urramaich Iain Cameron, no Eòin Cameron bu chòir dhomh ràdh, Ministear Chill Fhionnain, ann an Còmhghall, sgìre Chòmhghaill. So he was the Minister of Kilfinane in Cowal, agus chanainn gur e mac Eòin Chameron a bha an urra ris a' chiad deasachaidh a bh' ann. Ach bha beagan dàil ann, chionn 's gun robh an Seanadh is an Seanad, bha iad gu domhainn an sàs ann am pròiseactan eadar-theangachaidh eile, Sailm, Seann Tiomnadh. Co-dhiù bha obair eadar-theangachaidh nan Salm a cheart cho slaodach ris na thachair do leabhar Aithghearr nan Ceist. Agus ann an 1658, 1658, cha robh fhathast ach, mar a tha sibh a' faicinn an sin, leth-cheud dhe na Sailm anns a' Ghàidhlig, dìreach trian dhiubh uile gu lèir. Ach feumaidh gun robh an Seanadh airson airgead a shàbhaladh, agus chaidh iad air adhart, agus dh'fhoillsich iad 1,200 copaidh dhe na Sailm agus an Leabhraichean Cheist còmhla ann an Glaschu an turas sa. Chaidh foillseachadh, mar a tha sibh a' faicinn, ann an 59. Nise, mar a thuirt mi, chan eil aon lethbhreac air fhàgail dhen a' chiad deasachadh dhen an leabhar idir, idir. Ach tha co-dhiù còig lethbhric dhen an dàrna deasachadh againn. Agus a rèir coltais chaidh a cheangal, it was bound, le na Sailm, agus bha sin a' ciallachadh gun robh e, na bu fharsainge, bha e na bu treasa. So, tha sin againn, tha tòrr a bharrachd againn. Agus bha teacsaichean de na Deich Àighlinnean, Ùrnaigh an Tighearna, agus an Creud, the Creed, còmhla ris na ceistean is freagairtean. Nise, mar a thuirt mi, chan eil lethbhreac air fhàgail dhen a' chiad deasachadh, ach ged nach urrainn dhuinn a bhith cinnteach mun a h-uile puing, tha coltach nach b' ionann teacsaichean a' chiad agus an dàrna deasachaidh. Chionn tha sibh a' faicinn an seo, tha mar gum biodh mea culpa, tha leisgeul. Seo an dàrna deasachadh, it's the second edition, agus seo ro-ràdh dhan an dàrna deasachadh an sin. Is tha sibh a' faicinn briathran an luchd-deasachaidh, bha iad airson tuilleadh de na leabhraichean sin a chlò-bhualadh an dàrna h-uair sin, 's e mearachd-clò a tha sin, le claochladh beag air cuid de na faclan a tha sa chiad translation, a' chiad eadar-theangachadh. Oir chan e a-mhàin gu bheil na leabhraichean a-nis ro ghann, ach mar an ceudna, dh'aithnich sinn le gràdhachadh nan leabhar, nuair a bha sinn a' feuchainn a-mach na leabhraichean sin, gun robh an translation sin, bha e cruaidh air a' phoball, agus do-thuigse. Do bhrìgh 's gun do lean sinn ro theann ris a' Bheurla, agus a-nis tha iad nas sho-thuigse gu mòr le beagan claochlaidh. So, rinn sinn beagan atharraichean agus tha iad a-nis nas sho-thuigse. Right, dè an uair a tha e a-nis, Abbie? Ò, tha e a' tighinn suas, right. Gluaisidh sinn air adhart nach codraicheadh idir. Tha luchd-deasachaidh an dàrna leabhar Aithghearr nan Ceist ag aideachadh gun robh a' chiad bhreacadh ro dhuilich dhan an t-sluagh, ro litireil, ro theicnigeach. 'S fheumte iad an text a ghluasad a dh'ionnsaigh rudeigin nas fhaisge air cainnt an t-sluaigh. So, chì sibh mar eisimpleir an seo, is iad, bha iad, tha mi a' smaoineachadh, chì sibh atàid siad anns an fhreagairt an sin. Nise, tha sin ceàrr, tha sin ceàrr, bu chòir dha dìreach atàid a bhith ann às aonais siad. Ach tha mi a' smaoineachadh gun tug iad a-mach mar eisimpleir, seo eisimpleir seo, thug iad a-mach na faclan na sacramuinte dha às an fhreagairt. Chionn bha iad a' smaoineachadh gun robh am facal sin ro dhuilich dhan an t-sluagh, agus stob sinn a-steach siad na àite ann an cabhag, ach am biodh e na b' fhasa fhreagairt, ach bha trioblaid ann. Chionn atàid siad, chan eil sin a' dèanamh ciall anns a' Ghàidhlig chlasaigeach idir. So, chì sinn air feadh an teacs, chì sinn rudan beaga mar sin, far an robh, tha e follaiseach gun robh iad ag atharrachadh an text. Agus bha atharraichean gu leòr, gu h-àraid ann an syntax. Agus tha tòrr atharraichean co-cheangailte, a rèir coltais co-dhiù, tha iad co-cheangailte ri na sacramaidean, baisteadh, comanachadh. Agus tha sin a' sealltainn gum biodh daoine a' cleachdadh na catechisms a dhèanamh gnothaich airson na sacraments, gu h-àraid, bha iad co-cheangailte ri na sacraments, bha mar gatekeeper airson gum faod tu pàirt a ghabhail anns na sacramaidean. So sin as adhbhar gun robh iad ag obair air na sacramaidean. So, carson a thachair seo, o bha, dìreach aon rud, tha seo a' sealltainn gur e, tha sibh a' faicinn an seo, tha mealtainn to enjoy. Ach an uair sin tha facal neònach a tha seo anns an dàrna ceist, meallachdainn. Carson a tha sin ann, carson nach eil mhealtainn ann, a mhealtainn, coltach ris na freagairtean. Tha mi a' smaoineachadh, tha amharas agam gur e mearachd clò a tha sin a' sealltainn gun deach an sgrìobhadh an toiseach le script Gàidhlig no script Èireannach, agus gun robh, is bha am bodach a' sgrìobhadh agus bha a làmh a' fàs cugallach, agus gun do chuir e rud, is e stroke nach bu chòir a bhith ann air an T, agus gun deach seo a leughadh mar ACHD an àite T, agus gun robh e dìreach mechanically translating script Irish, Èireannach gu script clò Ròmanach. So, tha rudan neònach mar sin ann, 's e text uabhasach inntinneach a th' ann. Carson a chaidh atharrachadh nas fhaisge air cainnt an t-sluaigh? Uill, cha robh duine a' tuigsinn, ach cuideachd cha robh am bàrd clasaigeach, cha robh Niall beò a-nis, so mar sin cha robh spell check agus grammar check aca beò a-nis. Agus dh'fheumadh, is e, dh'fheumadh cainnt a bhith na b' fhaisge air an t-sluagh, chionn, is e, bha sluagh, bha iad feumach air na ceistean ionnsachadh, is na gillean cuideachd, dh'fheumadh iad a' Ghàidhlig a theagasg, is mar sin dh'fheumadh sin a bhith na b' fhaisge air cainnt an t-sluaigh. Is tha sin a' ciallachadh gun robh cànan rud beag eadar-dhealaichte bhon an Shorter Catechism, mar a chì sinn an dà dhiog. Leis an Shorter Catechism anns a' Bheurla, bha e coltach ri iomadach catechism eile, bha iad gan cleachdadh mar primer airson ionnsachadh leughadh. Catechism primer is a thing. Nise, cha robh sin a' tachairt gu leòr aithghearr nan ceist ann an Gàidhlig. Tha e eadar-dhealaichte bhon an Shorter Catechism anns a' Bheurla, chionn cha bhiodh iad a' teagasg Gàidhlig anns na sgoiltean, ach a-mhàin dòcha dhan daoine, na gillean a bha an sàs ann an ceistearachd. Tha sin eadar-dhealaichte. Bha na Gàidheil, is iad, bhiodh iad a' bruidhinn Beurla Ghallta, ach dh'fhàs iad cleachdte ri Beurla Shasannach, tro bhith a' leughadh an Shorter Catechism, you know, elevated, àrdaithe, the high register. Nise, bha Leabhar Aithghearr nan Ceist, bha sin tro aithris bheòil, it was an oral instruction. Agus mar sin, dh'fheumadh cainnt ann an Leabhar Aithghearr nan Ceist a bhith na b' fhaisge air cainnt an t-sluaigh. There's a vernacular impulse a-rithist ag obrachadh tro Leabhar nan Ceist, Leabhar Aithghearr nan Ceist anns a' Ghàidhlig. Chionn tro cheistean beòil, agus dh'fheumadh e a bhith seo-thuigseach, it had to be accessible and comprehensible dhan t-sluagh. So, agus cuideachd bha sailm ann cuideachd. Bha iad a' clò-bhualadh na sailm aig an aon àm, agus dh'fheumadh cainnt nan salm a bhith na b' fhaisge air cainnt an t-sluaigh gun teagamh. Chionn bhiodh cuideigin a' presentadh na salm, bhiodh iad a' cur a-mach an loidhne, agus dh'fheumadh e, ann an làrach nam bonn, dh'fheumadh e tuigs' na bha sgrìobhte air an duilleag, dh'fheumadh e a bhith faisg air a' chànan aige fhèin. Dh'fheumadh e a bhith ann an cruth ris an gabhadh coitheanal bhon a' mhòr-shluagh, agus dh'fheumadh e a bhith freagarrach dha na fuinn Ghallta, the Lowland tunes, psalm tunes. So mar sin bha iad a' leantainn meadrachd le buille seach structar siuthadaich. So mar sin bha e na b' fhasa dha na sailm a bhith foillsichte ann an Gàidhlig an t-sluaigh, 's tha mi a' smaoineachadh gun robh sin a' tarraing mar gum biodh, it was moving the Overton window mar gum biodh, dè ghabhadh dèanamh, dè ghabhadh cur sìos ann an clò, ann an cànan an t-sluaigh. So, gu math luath, tha politics ann cuideachd, bha Breatainn a' fàs gu math aimhreiseach aig an àm ud, bha Cromwell marbh, agus tha amharas agam gun robh sin aig, bha iad a' feuchainn ri propaganda, ri an teachdaireachd aca a sgapadh air feadh an t-sluaigh, bha, you know, bha revolver ga ceann a-nis, dòcha gum biodh cogaidhean sìobhalta eile a' nochdadh. So, dh'fheumadh iad stuth a chlò-bhualadh cho luath 's a b' urrainn dhaibh ann an Gàidhlig an t-sluaigh. Ach thàinig rìgh-teaghlach air ais, an dàrna rìgh-teaghlach, fhuair sinn eaglais Easbaigeach a-rithist, an àite na h-eaglaise clèirich, Episcopalians instead of Presbyterians, chaidh Marcas bochd a dhìcheannadh, chaill e a cheann, agus chaidh iomairt fhoillseachaidh Sheanadh Earra-Ghàidheal, chaidh sin bàs. Cha deach an còrr thalam a chur an clò, cha robh guth air Bìoball Gàidhlig. Is smaoinich cò ris a bhiodh Gàidhlig coltach, Gàidhlig na h-Alba coltach, nan robh Gàidhlig Bìoball againn sgrìobhte le nàdar de Ghàidhlig na h-Alba cho tràth ri 1660. Agus an uair sin 's e ceist mhòr a tha seo aig an deireadh, 's e, thàinig an eaglais chlèireach air ais ann an 1690, is tha fhios againn gun robh làmh-sgrìobhainnean Sheann-Tiomnadh Sheanadh Earra-Ghàidheal fhathast ann an uair sin. The old manuscripts of the Old Testament of the Synod of Argyll, bha iad ann fhathast. Ach anns an eadar-ama, chaidh am Bìoball a tha seo, Bìoball clasaigeach, a chlò-bhualadh ann an Lunnainn fo stiùir Robert Kirk, am ministear easbaigeach. Agus ged a bha Seanadh Earra-Ghàidheal, bha iad beachdachadh air Bìoball aca fhèin fhoillseachadh, a leantainn an sin làmh-sgrìobhainnean a bh' aca, cha do ghabh iad an uallach, bha cus uallach orra leis a h-uile càil eile. Agus 's e Bìoball Kirk a chaidh a sgapadh air feadh na Gàidhealtachd, Bìoball ann an Gàidhlig chlasaigeach agus chan ann ann an Gàidhlig an t-sluaigh. So, an e villain, an e nàmhaid ann an Robert Kirk, chionn chlò-bhuail e am Bìoball clasaigeach a tha seo, nuair a bha cothrom againn Gàidhlig, Bìoball fhaighinn dh'fhaodadh e bhith co-dhiù anns a' Ghàidhlig againn fhìn aig deireadh an 17mh linn. So, a-rithist, dh'fhaodadh gur e call, dh'fhaodadh gum biodh eachdraidh a' chànain gu math eadar-dhealaichte seach mar a bha. So, vernacular impulse a' nochdadh aig an àm ud is, ach chì sinn às a seo, chì sinn freumhan Gàidhlig na h-Alba, cànan Gàidhlig na h-Alba, anns an leabhar bheag bhìodach a tha seo, uabhasach luachmhor, nach eil duine sam bith fiù 's mothachail gu bheil e ann, sin leabhar Aithghearr nan Ceist. So, tha sin gu leòr, mòran, mòran taing airson a bhith cho fad-fhulangach, cho foighidneach, sin gu leòr airson aon latha. Mòran taing, is taing Christine airson èisteachd cuideachd. Right. Mìle taing. Sorry, cuiridh mi seo, yeah, gus am faic sinn. Seo an ath rud a dhèanamh nas fheàrr. No, tha ceart gu leòr. Aye. Agus làn-dìomhair ar caraidean air-loidhne na cameras aca a chur air, gus am faic sinn sibh. Agus, yeah, bidh e uabhasach math. Hello, a chanail ribh uile agus ma bhios ceist aig duine sam bith, no puing, no, well, tha leabhar. Tha leabhar againn, faodaidh sinn ceistearachd a dhèanamh, aye. Ach, crìoch air ais. Bidh seachd ceistean ort. Bha mi a' bruidhinn ri Anne Matheson aig Leabharlann Nàiseanta na h-Alba, is fhuair ise duais airson a h-uile freagairt a bh' air a teagasg. Cha d' fhuair mise riamh. Às a' Bheurla. A h-uile trup 's e Bìoball a bha thu a' buannachadh. Yeah, yeah. Mìle taing. So, yeah, yeah, yeah. Ceist aig Iain MacGilleChiarain. Aye. Nach tig sibh a-steach. Aye, well, mòran taing airson sin. Nach mi a tha taingeil nach robh sin againn anns an sgoil no anns an sgoil Shàbaid. Ach tha cuimhne agam gun robh quality againn, cha bhi cuimhne aig duine agaibhse air sin, nach eil dìochuimhne a b' fheudar dhuinn a dhèanamh ann an clas a seachd sa bhun-sgoil. So, tha cuimhne agam fhathast air aon rud, bha mi ann an luchagan, thàinig Mamaidh an Luchag a-mach às nead nan luchagan agus tha cuimhne agam air na dearbh fhaclan chun an latha an-diugh. Dìreach. And she performed her matutinal ablutions. Gun tuig sibh sin. Co-dhiù, na ceistean. A' chiad cheist, ceist gu math beag, chan fhaca mi riamh am facal forchaidil. Dìreach. Aha. Tha mi a' faicinn a-nis gur e teagasg a tha e a' ciallachadh, ach Dìreach, teagasg ach ann an seagh doctrinal teagasg. Sin, is e, yeah, tha fear de na faclan leat, gheibh thu san fhaclair, is tha ciall mu choinneamh an fhacail. Ach ma bheir thu sùil air cò ris a tha am facal coltach, you know, out in the wild, chì thu gu bheil e, tha e co-cheangailte ri creideamh, agus 's e summa no treatise doctrinal a th' ann an sin. 'S e, bha iomadach ainm air a thoirt seachad air catechism nuair a bha iad a' tòiseachadh anns an 16mh 's an 17mh linn. Agus 's e catechism, tha e a' tighinn fear de na h-ainmean ris am biodh daoine a' cleachdadh. Tha leabhar-cheist againn, question book, Agus uaireannan tha carritch aca cuideachd, carritch, C-A-R-R-I-T-C-H anns a' Bheurla Ghallta. Agus sin bho catecheuse a rèir coltais ann am Fraingis, agus bhiodh iad ag ràdh mun carritch. Ach uaireannan tha mi a' smaoineachadh cuideachd an ùine Caraid nan Gàidheal, gun d' fhuair e ainm an toiseach mar Caraid nan Gàidheal, you know, the Catechism of the Gaels, chan eil fhios agam. Co-dhiù, tha mi duilich. Dàrna ceist, uill, aig an àm sin, cha robh an Eaglais Phròstanach, cha robh i aon chuid clèireach no easbaigeach, sin an deasbad mhòr a bha eadar gach taobh. Ach às a dhèidh sin, bha leabhraichean-ceist aig an dà chuid aig an Eaglais Easbaigich 's aig an Eaglais Chaitligich. A bheil beachd agad ciamar a bha sin co-cheangailte, no an e seòrsa freagairt a bh' ann? B' urrainn dhomh bruidhinn mu dheidhinn seo airson uair a thìde eile, Iain, so tha mi duilich, feuchaidh mi gun a bhith a' bruidhinn air sin. Ach bha an Eaglais Chlèireach, bha Shorter Catechism, nuair a thàinig an Eaglais Easbaigeach air ais, bha iad fhathast ag aontachadh ris na Westminster Standards. So, ach ann an da-rìribh, ma bheir thu sùil air an Eaglais Easbaigeach, bha an organisation tòrr na bu sgaipte, tòrr na bu lagaiche, agus bha sin really a' toirt cothrom. Is cha robh General Assembly a' coinneachadh a h-uile bliadhna fon Eaglais Easbaigich, agus mar sin, is an ìre mhath, bha cothrom a' chois, cha robh witch hunts aca aig na h-easbaigich a thaobh, you know, ceart-chreidmheach no orthodoxy diofar mhinistearan. So bha diofar, you know, bha diofar bheachdan a' togail ceann. Bha diofar leabhraichean-ceist ann gun teagamh sam bith. Chan e a-mhàin sin, ach bha leabhraichean-ceist gu leòr aig an Eaglais Chlèirich, leithid The Mother's Catechism, air an robh sinn a' coimhead roimhe, bha mi a' coimhead anns an leabharlann, a chaidh eadar-theangachadh gu Gàidhlig, agus bha fios aig daoine gun robh leabhar aithghearr nan ceist, gun robh e ro dhuilich dhan a' chloinn. Agus mar sin, bha sreath de leabhraichean-ceist aig diofar ùghdaran airson pàrantan agus clann a chuideachadh. Is e leabhar-ceist na màthar. Leabhar-ceist na màthar, dìreach leabhar-ceist. 'S e seo leabhar-ceist an athar. It's the Father's Catechism anns an leabhar-ceist, leabhar aithghearr nan ceist. Ach bha leabhar-ceist na màthar ann cuideachd, a chaidh eadar-theangachadh bhon a' Bheurla ann am meadhan an 18mh linn le ministearan aig an àm ud. Agus bha sin mar leabhar cuideachaidh do leabhar aithghearr nan ceist. A' chiad leabhar-cheist easbaigeach a th' againn, 's e sin, actually, 's e leabhar-cheist aig an Urramach Robert Kirk. Agus tha mi fada, fada an comain Duncan Sneddon, Dhonnchaidh Sneddon, ann an Oilthigh Dhùn Èideann, chionn chaidh esan dhan an aon chopaidh, tha mi a' smaoineachadh, a th' ann. Agus thug e deilbh dhen an leabhar ud, agus tha sinn a' faicinn gur e leabhar eadar, is chan e leabhar aithghearr nan ceist a th' ann. 'S e leabhar eadar-dhealaichte a th' ann, leabhar, well, chan e fhèin a dh'eadar-theangaich e, ach bha Kirk, chaidh e, sheall e leabhar-cheist tron a' chlò, agus tha sin gu math eadar-dhealaichte, tha e nas sìmplidh. Tha e nas sìmplidh, tha e mar fhreagairt do leabhar aithghearr nan ceist. 'S e rud a tha èibhinn, nuair a thàinig na clèirich air ais ann an 1690, ged a bha na mìltean de chopaidhean den leabhar-cheist easbaigeach ann, rinn iad cinnteach nach deigheadh a sgaoileadh idir, idir, idir. Chan e a-mhàin sin, ach gun do chuir Seanadh Earra-Ghàidheal pucas de chopaidhean de leabhar aithghearr nan ceist dhan an sgìre aig Robert Kirk, gum bu chudar a ghnothaich gus two fingers a thoirt dha Robert Kirk, a bha marbh aig an àm ach co-dhiù. Sin am beachd a bh' aca air sin. So, tha, ga chur gu goirid, tha diofar leabhraichean-ceist aig diofar thraidiseanan den Eaglais Chrìosdaidh agus tha leabhraichean-ceist aig, you know, Freemasons and trade unionists a leithid cuideachd, tha e gu math sgaipte, agus cuideachd am broinn nan traidiseanan eadar-dhealaichte, tha diofar leabhraichean-ceist cuideachd. Bha na milleanan a' tighinn a-mach às a' chlò air feadh na Roinn Eòrpa a h-uile bliadhna, agus 's e glè bheag dhiubh a tha air fhàgail againn an-diugh. Yeah. So tha sin gu leòr. Yeah. Mìle taing. Thank you. Ceist aig Mark. Mark, sin. Taing, a Ghobhainn, bha sin fìor inntinneach, tha mi duilich gun do chaill mi toiseach an rud agus na Teams. Ach bha sin gu math inntinneach, dìreach ron an òraid seo, bha mi a' teagasg clas air an dearbh phuing an seo, air cànan, Gàidhealtachd na h-Alba, Gàidhealtachd na h-Èireann, na Cuimrigh, ann an teagasg an creideamh agus a' pholitics air a chùl, 's mar sin air adhart. Ach bha mi a' gabhail ùidh mhòr às na bha thu a' cantainn mu dheidhinn, 's e, an ùidh anns a' chànan ghnàthaichte, anns a' vernacular. Tha riamh air bualadh orm, feadh na h-ùine seo eadar leabhar Charswell agus meadhan an 18mh ceud, na leabhraichean-cheist agus eile, cho casa-falamh 's casa-fuireach 's a bha iad mu dheidhinn fìor vernacular a chruthachadh. Dìreach. Aig a' cheart àm, tha mi mothachail nach robh template ann ach modhan litreachaidh na Gàidhlig clasaigeach. Ach tro bhith ag èisteachd riut, tha mi a' faicinn Alasdair 'ic Mhaighstir Alasdair ann an solas ùr, is gu sònraichte an dàn aige aig toiseach an leabhair, Moladh an Ùghdair don t-Seann Chànan Ghàidhlig, far a bheil e ag aithris air leabhraichean nan ceist. Of course, mar a tha fios agad, bha e fhèin na cheistear, agus tha mi a' faicinn a-nis gur dòcha gun robh e fhèin seac searbh ann an iomadh dòigh dhen a bha aige ri dhèanamh ri teagasg. Yeah. Well, sin, is gu sònraichte mu dheidhinn cho doirbh a leantainn, doirbh a thuigsinn 's a bha cànan leabhraichean nan ceist. Is e fhèin am measg na feadhainn a bha a' cruthachadh modhan sgrìobhaidh, modhan ceart-sgrìobhaidh a bha ùr agus freagarrach do Ghàidhlig na h-Alba. So tha thu air solas ùr a chur air fiù 's Alasdair mac Mhaighstir Alasdair, tapadh leat. Gu dearbh, bha Alasdair, bha e am measg, tha mi a' smaoineachadh, grunn mhinistearan, gu h-àraid air crìochan na Gàidhealtachd, bha iad a' fàs car sgìth de mhuinntir na Beurla Ghallda a' cur sìos orra. Agus mar sin tha sinn a' faicinn, you know, a group of Highland ministers. Agus b' ann an uair sin, tha sinn a' faicinn, mar a bha sinn a' bruidhinn air seo roimhe, 's e an uair sin gum faic sinn daoine ag ainmeachadh a' chànain aca mar Scottish Gaelic agus chan ann mar Erse. Agus 's e, you know, 's e gluasad de dh'aon ghnothach a tha sin, bho Erse gu Gàidhlig. Agus rud a tha a' tachairt anns an 18mh linn. 'S e rud mu dheidhinn Leabhar nan Ceist, tha e iongantach, tha dìreach, tha, 's mar gum biodh, 's e, tha bun-stèidh Gàidhlig chlasaigeach ann fhathast, an dà chuid a thaobh litreachadh agus a thaobh syntax. Ach chionn 's gur e rud a th' ann a bhios daoine ag ionnsachadh agus bidh e air ar cuimhne, tha e uabhasach duilich an text ud atharrachadh. So, 's e leabhar a tha gu math, 's e, tha e a' tighinn a-mach, a' chiad leabhar a thàinig a-mach, ach tha an text ud a-mach ann an cruth, an ìre mhath, san aon chruth suas gu deireadh an 18mh linn. Agus an uair sin tha sinn a' faicinn, tha mar gum biodh, tha gnè ùr de leabhraichean nan ceist a' tighinn a-mach ann an Gàidhlig na h-Alba. Ach tha tòrr ùine mhòr, chionn tha daoine cho cleachdte ri na freagairtean. Agus 's e freagairtean gu ìre ann an Gàidhlig chlasaigeach a tha iad a' toirt seachad. Agus tha mar gum biodh, tha inntinneach, tha mar gum biodh, tha celebrity catechisms a' tighinn a-mach ann an Gàidhlig na h-Alba fo ainm nam ministearan a b' ainmeile no luchd-labhairt, luchd-searmonaichidh a b' ainmeile aig an àm anns na tràth san 19mh linn. Agus leis a sin, bidh an text a' fàs gu tur ann an Gàidhlig na h-Alba. Ron a sin measgachadh is bidh sin a-mach sin. Yeah. Okay. Taing mhòr. Ceist sam bith aig duine sam bith eile, duine sam bith san seòmar? Rebecca. Oh, Rebecca, hi. Rebecca, hi. Taing mhòr, bha sin fìor inntinneach. Bha mi dìreach a' wondering, so, thuirt sibh gun do chleachd iad leabhraichean nan ceist airson a bhith a' teagasg leughadh ann an dùthchannan eile ach cha do chleachd ann an Alba. Dìreach. Mar sin, dè chleachd iad ann an Alba airson a bhith a' teagasg leughadh? Chleachd iad Leabhar nan Ceist airson a' Ghalltachd. Ach air Gàidhealtachd, tha amharas agam gum biodh iad a' teagasg, is e, faodaidh e bhith na gillean a bha a' dèanamh ceistearachd, gum biodh iad ag ionnsachadh leughadh anns a' Ghàidhlig. Ach tha sinn a' faicinn mar eisimpleir, tha aon neach, David Simpson, 's e cuideigin a thàinig bhon a' Ghalltachd, dh'ionnsaich Gàidhlig, dh'fheumadh e a dhol gu seann bhàrd air an robh Eòin MacMharcais, John MacMarcus, aig deireadh na 1650s gus Gàidhlig ionnsachadh. Ann a shin, cha d' fhuair e Gàidhlig anns an sgoil. Yeah. So tha leabhar-cheist againne, co-dhiù a rèir na beachdan agam fhìn, tha mi a' smaoineachadh gur e, is that an oral vehicle, a vehicle of orality, air a' chiad dol a-mach, agus chan e mar gum biodh leabhar a bhiodh daoine ag ionnsachadh anns an sgoil, anns a' Ghàidhlig. Co-dhiù, nuair a chì sinn daoine a-mach air na sgoiltean ann an Earra-Ghàidheal an toiseach, nuair a chaidh a stèidheachadh an toiseach, fear de na h-adhbharan carson a chaidh a stèidheachadh, ach am biodh iad nam meadhan air Beurla a sgapadh am measg nan Gàidheal, ach am biodh dà leth dhen dùthaich a' tighinn còmhla. Feumaidh sinn cuimhneachadh aig an àm ud, bha co-dhiù trian, at least a third, barrachd air sin, tha mi a' smaoineachadh, ma bheir sinn a-steach Gàidhealaibh no Galloway aig an àm ud far an robh Gàidhlig beò. Bha co-dhiù trian, 's dòcha fiù 's leth muinntir na h-Alba, bha Gàidhlig aca. Yeah, aig an àm. 'S e suidheachadh gu math eadar-dhealaichte. Tha ceist eile againn bho, tha Peadar sa Leabharlann Nàiseanta agus tha e air a... Oh, Peadar. Seo, seo. Ò, chan eil càil ceàrr air, tha iad fuirich. So, duilich, ceist. No, tha sin cudromach. Tha e fada air falbh bhon vernacular cuideachd. Tha sruthaidean den t-seòrsa sin aig Bedell. Agus tha iad ann an Salm. Yeah, aig Seann Earra-Ghàidheal cuideachd, tha amharas agam, an e mearachd a tha sin aig na daoine sluaghail, that is, vernacular ministers, a bha a' dèanamh an eadar-theangachadh leis mar a bha am bàrd basaigeach marbh, Niall MacEòghainn marbh aig an àm ud. Sin a tha mi a' smaoineachadh. Tha amharas agam gu bheil e. Creid mi gur e. Right, bruidhnidh sinn mu sin. Chionn tha amharas agam, ma thèid sinn air ais gu bhith a' dèanamh coimeas eadar freagairt ann an, is e, tha mi duilich, an teacsa sa Bheurla agus an teacsa sa Ghàidhlig, chì sinn gun deach Gàidhlig atharrachadh bhon a' Bheurla. Tha Gàidhlig eadar-dhealaichte bhon a' Bheurla. Tha amharas agam gun do chuir iad sin, an iad a tha sin, an àite siad, gun do chuir iad sin a-steach an àite an fhacail shùsail, that is, na sàcramaidean, chionn bha facal sàcramaid ro dhuilich dha na daoine bhochda a dh'fheumadh leabhar nan ceist ionnsachadh. Ach, yeah, bruidhnidh sinn mu dheidhinn sin, an ath thuras a bhios mi shìos ann an Dùn Èideann, a Pheadair, thèid sinn a-mach, agus bidh, cha bhi sinn ann an Leabharlann Nàiseanta na h-Alba idir, agus bidh sinn, well, bidh, ach bidh sinn a-muigh cuideachd. Still life. Bidh sinn a' bruidhinn mar sin. Chionn tha sin inntinneach. Yeah. Math fhèin. Iain, ma chì mi a-rithist. A-rithist, aye. Bha puing eile ann, 's e sin gun tachair an aon rud nuair a thàinig am Bìoball slàn a-mach, gun robh aon mhinistear co-dhiù, leugh mi an àiteigin ann an Cataibh, gun robh e ag ràdh gun robh a' Ghàidhlig ro dhoirbh, bha e a' ciallachadh ro dheasach, agus ma dh'fhaodte gun robh buaidh na Gàidhlig air sin cuideachd, agus nach tuigeadh an coitheanal aige am Bìoball sin, agus bha e fhèin ag eadar-theangachadh Bìoball Beurla, tha mi a' smaoineachadh, mar a bha a' dol air adhart, mar a bhiodh muid fhìn a' dèanamh nuair a bha a' chlann againn òg le leabhraichean leughaidh, agus gun robh sin na b' fhasa dhaibh a thuigsinn na, Dìreach, agus tha sin a' togail ceann a thaobh, is e, cleachdadh Bedell, cleachdadh an leabhar, is e, a dh'fhoillsich Kirk tron an 18mh linn air Gàidhealtachd na h-Alba. Tha, is e, chan eil daoine a' toirt an aire dhan a seo. Uill, chan eil daoine a' toirt an aire chionn chan eil na Gàidheil ann, dìreach cho eadar-dhealaichte 's a bha Gàidhlig ceann a tuath thìr mòr na Gàidhealtachd seach Gàidhlig nan Eilean a chluinneas sibh air an television is air an radio an-diugh. Ach cuideachd, bha, mar gum biodh, an tradition a bha siud a' dol air adhart. Chì sinn daoine, is e, chì sinn ceistear bochd a chaidh a chur suas gu Taoiseach Rois, mas math mo chuimhne, anns na 1730s, agus thòisich e a' cleachdadh Leabhar Aithghearr nan Ceist, agus thuirt na daoine, chan e sin na freagairtean ris a bheil sinne a' cleachdadh idir. Is sgrìobh e litir air ais gu Dùn Èideann, chan eil na daoine ag èisteachd rium. Chan eil iad a' smaoineachadh gu bheil na freagairtean ceart agam idir. Chionn tha na freagairtean aca fhèin, anns a' chànan, anns an dualchainnt aca fhèin. Agus gun teagamh sam bith, yeah, bha, agus tha mi a' smaoineachadh nuair a thàinig an Eaglais Chlèireach air ais anns na 1690s, bha eadar-theangachadh aca fhèin aig na Sgitheanaich, na Seilein. Is iad a bha eadar-dhealaichte. So, bha an-còmhnaidh barrachd air aon slat-tomhais airson Gàidhlig na h-Alba. Diofar slatan-tomhais ann. Bha Alasdair Roberts, a bha a' sgrìobhadh mun Eaglais Chaitligich air a' Ghàidhealtachd, bha esan ag ràdh gun robh an aon duilgheadas nuair a chuireadh iad sagart, can, à Bràigh Mhàr, a-null a Loch Abar, gun robh duilgheadas tuigse aca agus an rathad eile cuideachd. Dìreach, dìreach, agus tha fios againn uile, dìreach mar a bhiodh, nuair a thigeadh na Leòdhasaich a-steach mar luchd-teagaisg às dèidh a' Chiad Chogaidh dha na h-àrd-sgoiltean, teagasg Gàidhlig, agus bha iad a' cur sìos air Gàidhlig na sgìre far an robh iad a' teagasg, agus bha daoine a' call misneachd air sgàth, bha a' chlann a' call misneachd nan cuid Gàidhlig air sgàth sin. So tha trioblaid ann an slat-tomhais, agus daoine a bhith a' cantainn gur ann leothasan a tha Gàidhlig cheart mar gum biodh. Ach aye, aye, 's e, is chì sibh cuideachd, dìreach anns an dealachadh, is tha inntinneach Uilleam Ros, am bàrd Uilleam Ros, tha e a' dèanamh bàrdachd far a bheil e a' cluiche le dualchainntean eadar-dhealaichte. Air an aon dòigh 's a bha Burns aig an àm ud cuideachd, a' cluiche leis an dualchainnt na Beurla Ghallta, is ga cur còmhla ris a' Bheurla chruaidh Shasannaich cuideachd. Tha e inntinneach gum faic sinn, is air aon nòs gu bheil mar gum biodh standard register ann, an uair sin bidh daoine a' cluiche leis an dualchainntean aca cuideachd. Yeah. Ok, well, tha mi a' smaointinn gum bu chòir dhuinn seo, pàirt seo a chur gu crìch, ach bidh sinn uile a' fuireach gus cabadaich ma tha sibhse ag iarraidh. Ach nach toir sinn ar taing dha Uilleam. Thank you. Cuideachd. Mòran, mòran. Sibhse air loidhne ma bhios sibhse airson fuireach. So, right. Puingean is rudan a' tighinn. Oh, well, feuch an glè sin. Cùm iad, cùm iad. Cùm sin. Aye. Oh, man. Right. Bidh mi quite air. Oh, well. So, gus am faic mi. Cò às an tàinig seo, à Gilleasbaig? Seo à Gilleasbaig, à Gilleasbaig, mar a chuala duine. Aye, aye. Ach 's e Gilleasbaig a bha sin thugam. Fear a bh' againn fhìn aca. Ach. 'S dòcha gu bheil e fhathast. Tha mise a' smaoineachadh, tha fear againn fhìn, feumaidh gu bheil e ann am puca sa charraigean, aye. Yeah, yeah. Leabhar gorm, leabhar beag gorm, aye. Aye. Is I mean, is cuimhne agam nuair a bha mi an dùil, bha mi a' bruidhinn ri Teàrlach na bu tràithe agus thuirt esan gun robh aige ri sin a dhèanamh nuair a bha e òg. Agus, you know, tha Teàrlach, is sin, yeah, yeah, so sin e, yeah. Sin is math mo chuimhne sa Ghàidhlig agus sa Bheurla. Mar fear as, mar chuile do shinge, Aye, aye. Is chaidh suas gun eaglais, gun a' vestry, oidhche choreigin tron t-seachdain, oidhche Chiadain. Sin e, uair a bha e coimhead air an oidhche agus bha sinn a' cluich, dol coise mus, yeah. Is bha coimhead agad agus bha iad ri rud a leughadh agus bha na duine no dhithis de na h-èildearan ag èisteachd. Yeah. Agus an robh aois sònraichte ann nuair a bha agaibh ri dhol ann, no? Aon oidhche sa bhliadhna, aon oidhche ma bha. Cha do thachair e ach aon uair. No, dìreach rudeigin, ploy a bh' aig an eaglais. Yeah. Agus dè an aois a bha sibh aig an àm? Bha sin eadar, tha mi a' smaoineachadh sin 's dòcha. Eadar a' bhun-sgoil 's an àrd-sgoil. Aye, aye, 's mi 12, aye. Sure. Ah, yeah. Feumaidh mi am fear seo a leughadh, sin am fear a th' agamsa. Eòin Dòmhnallach, aye. Eòin Dòmhnallach, sin fear na tòiseachd, an e? 'S e, 's e dìreach, ach tha amharas agam gur e an t-eadar celebrity edition dhen an leabhar Aithghearr nan Ceist, is bhiodh iad a' tighinn a-mach fo ainm dhaoine eadar-dhealaichte. Chan eil bliadhna air. Aye, tràth san 19 eilean. Bha MacLachlainn cuideachd, bha fear leis san. 4 sgillinn a bh' air co-dhiù aig an àm. Sin e, yeah. Seann sgillinn. Well, 's e Alasdair MacLabhrainn, aye, ann an Glaschu a chuir a-mach e. Aye. Ach really, bha na milleanan a' tighinn a-mach a h-uile bliadhna, 's e cho àraid, 's e cho luath 's gun do chaill sinn cuimhne air sin. Dhìochuimhnich sinn gun robh e ann. Agus gur e fìor dheagh dhòigh a bh' ann ann a bhith a' dèanamh airgead dha na foillsichearan cuideachd. Sure market. Yeah. Mar a dhèanadh. Ged mar a thuirt thu cuideachd, fad an cleachdaidh, you know, cha b' e rud a bha suidhe, cha b' e case cuimhneach ann. Yeah, yeah. Cha b' e bookcase cuimhneach ann idir. Yeah. So, tha mi a' creidsinn gun do thuit iad às a chèile. Thuit iad às a chèile, smaoinich mar clann le làmhan salach cuideachd, fhliuch, grànda. So, cha bhiodh iad a' cleachdadh leabhraichean leughadh a bharrachd, so, dheigheadh an sracadh às a chèile. So, tha e iongantach gu bheil iad ann idir. Ach, is e, tha gach uile deasachadh, 's dòcha, nach eil, dhà no thrì chopaidhean. Ò, seo fear ùr a thug, Ò, math dha-rìribh. Yeah. Cò th' againn? Cò th' againn, MacImidh? Tha MacImidh againn, glè. Cò? Aye, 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 aye. Ò, sin math dha-rìribh, yeah. Lorg mise deasachadh air, ach air sgrìobhte. Sgrìobhte, yeah. Ruairidh MacIlleathain a rinn e. Is e. Ò, yeah, tha e eadar-dhealaichte. A rèir got, tha mi a' smaoineachadh. Yeah, yeah, ah, dìreach. Yeah. Sin a chuir san ath. Sin a, well, tha e a' sealltainn gu bheil tradition beò às. Oh, no, no, no. Chan eil mi ag iarraidh sin fhaicinn an-dràsta. Yeah. Sin, ach 's e quality a bh' ann, 's e quality a bh' ann airson pàirt a ghabhail anns an eaglais. So, mar gum biodh, dh'fheumadh tu, so bha seo agad is Larger Catechism dha na h-oileanaich is Confession of Faith dha na ministearan. Bha mi seo, ò, so chan eil. Bha thu a' bruidhinn air na h-eaglaisean Pròstanach eile, ach, Aye. Dè mu na h-eaglais Chaitligeach a-nis, dh'fheumadh tu, mar a tha mise a' tuigsinn co-dhiù, airson a dhol fo làimh an easbaig, dh'fheumadh tu a bhith air a dhol tro na ceistean, is e? Yeah. Bha na ceistean, bha iad na b' fhasa. Chionn bha iad sgrìobhte gu a' chlann. Agus, is e, sin as adhbhar. Ach tha uabhas leabhraichean-ceist aig na Caitligich cuideachd. Is e, chaidh eadar-theangachadh air feadh an t-saoghail. Tha eisimpleir Seapànach mar eisimpleir de Jesuit catechisms. So, is e, a thaobh bhith, is e, leabhraichean a bhith air an eadar-theangachadh ann an cultaran eile, tha leabhraichean-ceist Caitligeach, gheibh iad sin air feadh an t-saoghail. Is an robh sin ann mar fhreagairt air na bha air tachairt anns na h-eaglaisean Pròstanach? Well, yeah, 's e, tha eachdraidh na gnè, the history of the genre, inntinneach dha-rìribh. Chionn chì sinn leabhraichean mar sin, well, chì sinn teacsaichean mar sin anns na meadhan-aoisean, aig deireadh na meadhan-aoisean, ach 's e Martin Luther agus Calvin às a dhèidh a thàinig a-mach leis na ciad leabhraichean-ceist a bha fèillear am measg an t-sluaigh, agus an uair sin dh'fheumadh an Eaglais Chaitligeach ri linn the Council of Trent, agus goirid an dèidh sin cuideachd, nuair a bha, is e, nuair a bha doctrine stèidhichte aca fhèin mar fhreagairt dha na h-eaglaisean Pròstanach. An uair sin thàinig iad a-mach le na leabhraichean-ceist aca fhèin. Is sin. So, yeah. Yeah, 's e dìreach, 's e dòigh a bhiodh ann. Is e, mar a chuala sinn, chan ann a-mhàin airson a bhith sgaoileadh teagasg na h-eaglaise, ach cuideachd a bhith ag ionnsachadh leughadh dha clann sgoile air feadh na Roinn Eòrpa agus anns an àite air falbh. So, yeah. Okay. Right. Deagh àite airson. Deagh àite, tha mise a' dol air ais chun na coin. So, tha mi a' tighinn. Oh, mìle taing, a h-uile duine. Math dha-rìribh, mòran, mòran taing.